Mi yda ni yn rhannu 96% o'n DNA efo'r EPA yma. Dyma'r anifel o boreal mwyaf blaned. Maen nhw 8 gwaith yn gryfach na dyn. Maen nhw wedi bod o gwmpas ers 15 miliwn o flynyddoedd, ond maen nhw'n anhebygol o fod yma erbyn diwedd y ganrif. Mari dyn enw i, dwi'n 25 oed ac yn ystod y mywyd i mae Indonesia wedi colli hanner ei choedwi glaw. Dyma'r unig le yn y byd lle mae orangutans yn byw, a mae'r digoedwigo yma wedi gyrru'r epaod i stepan drws extinction. Llynadd nes i deithio o Gymru i'r wlad i ddogfennu'r anifel hudol yma cyn iddyn nhw ddiflannu am byth. Just anhygoel. Yn yr 16 mlynedd dwytha, mae poblogaeth yr epaod yma wedi disgyn 50%. Wrth i'w cynefin ddiflannu, maen nhw'n diflannu hefyd. Yn canolbarth Kalimantan, Indonesia, mae'r Barc Cenedlaethol yn brwydro dros oroesiad yr anifel yma drwy bwydo ar feeding stations fyny ar wely'r afon Seiconiar. Mi nes i deithio ar 70 milltir i fyny'r afon i weld ei ymdrechion ar waith. Da ni ar yn ffordd i platfform bwyd yn y Barc Cenedlaethol i weld fwy o orangutans yn cael ei bwydo. Mae orangutaniaid yn anifeiliad unigolyddol ac yn anifeiliad swiw, so mae'r ffaith bod nhw'n dod lawr o'r coed i'r platfform bwyd yma yn ymddygiad annaturiol, ond mae'n beth braf gweld bod 15 miliwn o flynyddoedd o esblygiad ddim wedi diflannu mewn cenedlaeth, achos ti'n gallu gweld y greddf nhw'n cicio fewn pan maen nhw ar y platfform yna, maen nhw'n llenwi cegio fo'r banana ac yn gwibio nôl i fyny. So mae'n anhygoel gwachod nhw yma rhwng bod yn y gwyllt a goroesi. Hyn maen nhw angen gwneud i oroesi. Mae sgêl y digoedwigo yn Indonesia yn mynd yn waeth o flwyddyn i flwyddyn, ac yn debygol o gynyddu gymaint mwy yn y degawdau nesaf wrth i'r diwydiant biodiesel dyfu. Y peth fwyaf erchyll am hyn i gyd ydy mae slash and burn ydy'r ffordd maen nhw'n cael gwarad ar goedwi glaw, a felly llosgi i farwolaeth ma'r orangutans. Gadewch i ni fod y genhedlaeth sy'n sefyll i fyny yn erbyn y dyn, a dros ein cydfyn.